Dagitoy talo nga episode ti drama ket mangisalaysay kadagiti babbay anay turong kadagiti nasakit apili iti nagbaytan ti pamilya ayad dayaw ken masakbayan. Ni Christine ket mangibagi iti tarigagay a makalibas manipud iti kinapanglaw ken iti panangituray dagiti naganak. Ni Lorena ket mangibagi iti maysa nga asawa a nasugatan ngem iti kamaudyanan na pinili na ti bukod na adignidad. Ket ni Ria ket mangibagi iti maysa abaro pay ababay a nagbayad iti bunga dagiti na darasudos a pangngedding ngem nakaawat met iti pudno nga ayat sakbay a simmangpet ti dakkel apan nakapukaw. Ti kang runaan na mensahe dagitoy talo nga istorya ket ti ayat saan layang akari no di ket responsabilidad sakripisyo ken panang salaknib iti umiso a tiempo. Palagi med dagitoy nga istorya kadagiti agdengdengeg at ti pamilya mabalin a lugar a makasugat kada tayo iti kaunigan. Ngem mabalin met a isu ti lugar a mangisalakan kada tayo manipud kadagiti kasipngetan nga aldaw ti biag. Dear Mr. Lonely. Oh, apa kasta tilangan, Christine? Diyak namin malibatan ti imbaga ni tatang. Nga niya? Asaan na kun ang pagtuluyan nga agadal iti kolehiyo. Agsapol a kanulatan iti panggedak. Anya? Kaya't ko ti makaadal, Ashley. Kat kasano nga rodan? Diyak nga rod mo. Mariribo ka na ka talaga. Sigurado ang nabartak manin as sumangpat ni tatang. Ay, unay mo tanti kastoy. Kaanon to nga ta ang maisardang ni tatang ti panagin-inom na. Ay, isuday ta nagtok-tok-tok. Christine! Lukatan da ito! Kung nagtupay ka ta nabartak manan. Mabit lang, tatang! Erasin ma! Nagbayag kan! Nakabaybayag ka mang ilukat itiri daw. Ay, aginayat kayo, tatang. Ang mga lumatumba kayo manan. Danag mo na ya. Nalaingak. Amok tararamida. Kada ka di impawit ni Manong mga allowance mo. Adda, tatang. Ikanak man. Umdas lang nga allowance ko ita allowance, tatang. Kan adapay bayadak iti eskwelaan. Basta ikan na, kunak. Ngam, tatang. Maysa, hindi ka pa'y lamang makaraman ka kanya ka. Allowance ko day jay, tatang. Sukat sa krubit laeng. Ura pa'y triplin to ah. Ala, ikan nak, tainak paduan. Ante Marga, mabalin ti umutang. Ada ngamin babayadak iti pagadalan. Saan ayaan nagpawit ni Manong mo? Nagpauit, ante. Ngam inala ni tatang. Sigurado anapan naman ng insugal. Anya? Ay oo na yun day nga amam. Pati allowance mo, isugal na. Wan nga rot, ante. Ala, ibagam naman ti kasapulang balasang ko. Ngam di mo ibagbagan iti amam nga inikan ka. Taamangan no alaen naman ay. Dayam amukan ka, Christine. Ni Magnaw. Magnaw, isaw ti bagbagak nga anak ka. Hello, Christine, ading. Ading ko na. Katkaslaag ka idaddan ka ni tatang. Hello, Uncle Magno. Oray di na kun awagan iti Uncle. Magno ko namlatan ading ko. Christine, denggam to ibagak Isaw, ti kayat kau apaki asawa. Anya? Saan ka nga agmulagat akasa? Saan? Diyak kayat, tatang. Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Pasensya ka ni Dirabii nga imayan mi ading Sorry mat Uncle Magno. Ngam idiritso kon nga ibaga. Ubingak pa'y. Kayat ko pa'y tag-eskwela. No kayat mo ti agadal, awan parikot. Pagadalin ka.
Saan yung obligasyon ti mang pangadal kanyak, Uncle? Unay matan, paulit-ulit mati mangawag kanya kiti Uncle. Manong, wano, magno ko namlatan kanyak. Uncle, matirumbang ayawa ko kada kayong taarig na ama kayon. Ha? Sige, Uncle Magno. Tani, adapay assignment ko nga aramida. Agin ko kuna kapaylaang mat Christine. Agapaylaang ti saan mo pangayatan ka ni Magnaw kat baknang. Maitad na amin ang masapul mo. Unay kayo matantatang. Arig na ilaklakod ako ni Tiday Chi Alakay iti kastong araramidan nyo. Anya, ay nagadukot niya. Ay na, makiasawa ka din kan kuana. Tapno mairanod tamat ay iti kinabaknang na. Sikan ati makiasawa king kuana, tatang. Anya ti kunam. Awan! Basta, di kuna makiasawa kan kuana. Adal-adal dita. Adula amin! Manong Dani, kaano ka kading agawid? Jakpaya mo ading. Okay ka di? Awan, Manong. Nabayag ngamin adi ka nagawawid. Pasensya ka na din ko. Isupay ngamin di pagplitik ko mga gawid. Manong, Hanggang kita agno makaawid akin to next week. sige Manong, ikarigatam ko mati agawid. Tadakayat ko nga ibagakan ka. Agsarsarita tamatan. Ibaga mo na. Ibagak tulatan, inton makaawid ka. Ay, agyaman ak ta nakaawid ka matlangan, Manong. Tuwa natin ko, handakon. Nay, handa ka matgaya ang danay. Ikanak man iti kwartam. Panganan mo niyo iti kwarta tatang. Namagang pahilaang no pangusarak. Basta mangtad kan, awanan ti adu asaw. No yinom yung tumatlaang, uri saanan. Kakaasyak amang manggad, yinom nyo laan. Na, tanatangsit kan? Sana kinatangsit tatang. Masaya nga nakitipagbabanugak, tayin inom nyo laan. Nita, saan ka amang tayo da? Manong, ikamlatan. Sigurado asaan nakasarduhan. Aging gaadi mo ikan. Manong, jak umanamong iti kayat ni tatang ang makiasawa ak iti daydi alakay. Kalpasan ti graduation ko. Diyak mo't itulok akas ti mapasamak aaning ko. Kayat ko ti makaadal, Manong. Pangasim. Isurot nakto ko maidjaayan ti pagtrabtrabahoam. Ala, kita agto na kasano. Please, Manong. Diyak kaya ti agtalinaad dito eh. Sigurado nga ipaasawa nak ni tatang iti daydi amagno. Bayam, kasaritak to nga ro dagiti kakadwak. Tama kipagnaad kanto pala ijay. Total, adamat kwarto ang mabalin mo to apagyanan no bilang. No kasta, sumurot kanton ka ni Manong mo iji laon yun. Wen Ashley. Ay, diyak lakit ti kaya ti makiasawa iti lakay. Kanjak mo't ay ayatan. Ay, uray siyak mo't ano bilang. Ngam, kasanon no di nakapalubusan ni tatang niyo. Awan to ti mabalin na ah. Tadamot ni Manong akadwak. Ay, unay mo't ngaminan ni tatang mo. Naing baglakit din, tasaan akas jay ti ama. Isuan nagasat ka, Ashley. Ta saan akaslakan ni tatang tinagbalin nga amam. Adak manen, Christine. Uray no impaga mati na kayat. Diyak maupay amang pasyarkan ka. Sartingan dak kuman nga umay paspasyaran, Uncle. Palugudan naklata ka din. Sana bale, tasaan ka matapilitan, no di mo pa'y kaya ti makiasawa kanyak. Urayan ka, Christine. Anya? Wen, Christine, nakasaganak nga aguray. Ulitak man nga ibaga, Uncle Magno. Awan nam namaom kanyak. Iso na say-sayat no isardeng mo ti panagaram mo kanyak. At yung gayam di nautang ko, idi. Pasensya kayo na. No italaang ang maitid ko. Awan anyaman na balasang ko. Agyaman iti amin at tulong yu kanyak, anti.
Jak tumalipatan day ta aki na imbagyo. Anya kalakit din aya. Naragsa ka makatulong. Thank you, auntie. Manumot day ta na panagyaman mo balasang ko. Kas ko nakitayan, maragsa ka na ka makatulong. Nang runa, lukasken ka titulungan. Itian niya aga po sumurot kay tikabsat mau. Nalpasen nga intulag ka kanimagnaw. Kunak matadyak kaya, tatang. Saan nyo ko mga ipilit ti kayat yo, tatang? Masyang kayo kumamat itikabsat ko. Apeng ila ko yo. Na, ilako. Ipaasawak nga raw. Saanan a minor de edad, isu ang mabalinan ang makiasawa. Manong. Di ka agda nagadi ko. Siyak ti makaam mo. Ay, saan ka man ang makibibiyang sigadanay? Makibiyanga. Takabsat ko ti kayat yung isagmak. Jak itulok nga ipaasawa yo ti kabsat ko iti saan na kayat. Agyaman ak, Manong. Tana ilisi ak iti ima day jay alakay. Awanan ti mga pagdanaga, mading ko. Manong. Dito'y kapelangag na el. Ano sa malabasitan tan na ilot to'y pagyanam a kwarto. Okay lang, Manong. Tinapatag at the peace of mind ko. Okay nga, Rod. Kat kabayatan nga wan pa'y mabiro ka mapag-extrami ta a bakasyon, ilutuan na kami pala ang kadagiti kakadwak dito'y. Sana bale, ta ikanda kay titangdan mo. O sige, Manong. Mayatak iti dayta. Ngala, makamu ka nga rodan dito ya. Tenakon itayan dagiti kakadwak. Dandanin pa nag-enroll, Christine. Agikat ka niti pagpapaayam a panganan. Ngam, Manong, isopay ti masweldo. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Siya kung ti makaamoy ti pagadal mo. Isaganam ket din dagiti requirements para ti panag-enroll mo. Uwan, Manong. Katne, jay kanayon nga bagakan ka, ha? Tilang panagadal mo ti ipasnak mo. Saan ka pa nga agpapaaram? Nalawag? Uwan, Manong. Inakayabanan ni Manong. Tamang rabii kamin. Agripaso akpay kadagit lessons mi. Adamot ka sarsarita na iti cellphone. Oo, pare. Anak ka di ibagbaga ka buludag. Magipitak namin. Umut-utang gayam ni Manong. Agyaman ak pare. Pasensya ka na. Musika ka na yung ti bumulbuludak. Kasi matikapsat Oo, pare. ko. Thank you. Sige. Mailumlom iti utang gapo kanya. Manong, anya nga tanong agsardengak pay laeng nga agadal. Anya? Agsarden ko na? Taapay. Amok ang marigrigatan ka na mangisaksakat iti panagadal ko, Manong. Maasyanak kan ka. Di mo't imagakken ka asaan alay ta ti panunutam. Ngam, adon ti utang mo, Manong. Isong agsardengak pay laeng. Taag trabaho ak. Ituloy ko to ti agadal, no adaumdas nga aramatek. Saan mo nga ipilit ti kayat mo, Christine? No ipilit mo dahil ibagbagam. Pampanagnagam, ahusto ti ibagbaga ni tatang. Adto yun ti na sweldo, Manong. Nay, apay nga itid mo kanyak ngay. Sweldom ray ta. Sika nga ron ti manghigam Awatem, ta-deserve mo, Manong. Kurang pa'y day ta maikumpara iti ado a sakripisyom, tapno lang makadano nak iti ayan ko ita. Sus, anyakat niya din ko na ya. Ita, tanakalpas, kan addaan akon iti trabaho. Bumawi ak matkankan ka, Manong. Jak matagur oray ti panagsubad mo. Bayan naklatak ko nga agsubad iti kinaimbag mo. Christina din ko. Uwan, Manong. Kat oras matan, tapno asikaswam ti bagim. Agyamanak, tamalagip na ka pinasyar anak ko. Kunaklakid din nalipatan na kaon. Pasensya kayo natang. No itala nga nagawid kami. Maawatak anak ko. Pakawarandak ko ma. Nangrunakan ka, Christine.
Amo nga daw tinagbidot ha. Awan day jayan, tatang. Lipatin yon, tinapalabas. Awan sir-sirbik nga amayaw. Gaputa sa anak nagpakaama. Kaslakan dila amaron runaw ita. Gapo itinalaos abain ko. Mala, bayan yun day jay, tatang. Lipatin yun. Di kay agdanag. Tanapakawan kayon, tatang. Kat nasaya at tanaamiris yun nagitibidtot yun. Kat sapay ko ma, ta ipakita yung kada kami kanimanong, anapudno kayo, iti ibagbagayo. Dear Mr. Lovely. Jimmy, bumangon ka biit. Mabaling ka di ayalahan na kititanom. Agtumarak ko maiti agas ko. Disturbo kay ti panaturog. Maditirik nak. Agtumarak ko maiti agas. Yalaan na ko maiti danom tagtumarak. Sikat ti mga ngalit ti danom ngayon, ma'am. Disturbo kay ti turog. Nakatumarak matlaang ganiti agas. Barang sumaya at tutirik nak. Mami, Sara, anak. umayak ko mauminom iti danom. Ha? Mami, apoy ang kasta tila ngayo. Madi nga mindirik na kanak. Imayak nagtumar iti agas iti kusina. Tadinak mo't kaya't ayalaan ni dadim iti danom. Ha? Ang ngamot to ni Daddy. Sige anak. Uminom kan. Tayin na ko ni tisilet. Ijay kayo latan silid ko ang maturog, Mami. Nalawa mo chikamak. Ijay kayon silid ko ang maturog. Tapno maaywanan ka. Amok ngamin adi na kapag ano ni Daddy nga aywanan. Anya. Mabit lang, Mami, ha. Uminumak pa iti danom. Kalpasan na. Sa labayan kan. Tamapantan ijay silid ko. Oh, atoy Lorena. Gimatangak iti dua para ken katimaysa. Agyaman na Alfred. Naggastos ka pa lang iti kape. Ken gimatangak meten iti naimas a sandwich. Atoy para ken ka. Agyaman nag. Kababain matkan ka. Inlakaman nak pa iti merienda. Awanan yaman na. Makita ngamin kat busy kalauna itay. Akaslawan oras mo na gumatang iti meriendam. Isungin lakam kan. Agyaman nag Alfred. Ala, agmeriendatan. Datalaeng ti adda dito yung coffee room. Takadwa na kaopisinaan ta. Kat napanda nagmerienda ijay kantin. Nakaananos ka, Alfred. Nagasa ti maasawam. Ngamin, nakasasikaso ka. No kumakaskan ka ti asawak, nakaragragsa ka kuma. Saan ka diyan naasikasukan ka ti asawam? Saan? Awan bibiyang nakanyak, nga oray addaan nayak. Adda ka di rason? No apay akas ta ti asawam? Nabayagan nga amok nga adda babae na. Kat sipod nagbabae. Nagbaliwan ti panakilangan na kanyak. No pa'y kasta, ijaklat ta italtalag. Awanan yaman na kanyak. Tat importante, buulat ta ti pamilyami. Ngem sigurado ka kading adda babae ti asawam? Amangan mat nga atap ka lang iti awan. Adda babae ti asawak, Alfred. Nasakit man para kanyak. Ngam agan-ano sa klatta. Tapno saan kami nga agsina. No agsina kami, sigurado, apektado ti anak mi. Ngem aginggat ka ano nga gananos ka, Lorena? Aginggat makaanosak, Alfred. Mami, ada ka pala ang dito abay ti tawa. Or-orayam ka di manan ni Daddy. Oan, anak. Umala, ingka maturugan, taurayak ni Dadim. Saanan asumangpat day jay, Mami? Intakit di maturugan. Anak, Mas daawak taapay ka na yun matun asaan nga agawid ni Daddy. Sa dino ngay nga tati pagturturugan na, Mami. akwa. Nalabit nga iti ayan ti gayam na. Apay nga iti Daddy ni Jinky akaaruba tayo.
Adayo pa'y tayan ti trabaho na, ngam kanayon nga gawid. Ken, kanayon nga da pasarabo na kanay Jinky. Anak, Mami, adda ka di babae ni Daddy? ha? Ani? Ape akas sa tibagbagam, anak. Nakaububing ka pa'y laang. Ngam, amom day taabanag. Kasta ngamin tay movie ang nabuyak iji cellphone ko. Asaan nga agaw-awi iji mister. Ngamin, maturog iji ayan ti babae na. Idento ta iji misis. Kat mapuypuyatan nga agur-uray iji asawa na. Anya? Agboy-boya ka iti kasta. Okay laang mami. Taada-adal ang maagsaw iti day iji a movie. Sara, anak. Katamok, kasjay mo't ni Daddy. No apay asaan nga agaw-awit no dadtuma. Ngamin, adda babae na. Itaman pa yan, nakapasyar ka dito'y balay, Lorena. Apay nga imay ka? Kaya't ko damagan. No dito'y kadian naturog ni Jimmy idirabii, nanang. Saan nga minasimang pat idirabii? Awan dito'y ni Jimmy. Ala, mabalin mo ti pumanaw. Adapay papanak. Rumwarak ita. Oh, Jimmy. At damat gayam sa nga ili. Lorena, anya tiraramidam di ti balay? No kasta, dito'y kabalay ti inam anaturog. Kat kadom gayam day tababaim. Kat, anya kumaita? Sorry, ngam siyak tay ayato ni Jimmy. Naragsak kami adwa. Nanang, konsensya nyo ka diti kastoy nga aramin ti anak yo? Wait, pudnawa si ti asawa ni Jimmy. Ngam saan na kan akayat. Ngamain, lusyang kat. Kita man day talangam noy kumparam iti langan ni Bibian. Adayaw amasiksig ngam iti sika. Napimpintas pa'y. Gapo ka dita napuspos-kol ti make-up na? Iso ako na yung anapimpintas ngam iti siyak, nanang? Ngam, sige, awan problema dita. Katala, tapno naan anay tiragsak yo. Sige, agsinatan, Jimmy. Di ka agdanag. Paitulod ko dito'y dagiti amin ang gamit mo. Ha? Katibalay. Pondar taadwa day jay. Jak itulok ada kayo iti babaim ti agnumar ijay. No adaman mairano di jay. Awan sa bali no diti anak ta. Ila ko mun, tagudwate ti paglakwan. Awan na talaga panunot mo. Inyalis anamin pinsan day ta babaim day ta alipuspos mo. Siyak ti matungpal. Ila ko tatibalay kat agudwata. Sige, inayon ko day ta iti kaso kontra kada kayo adwa. Manglilipot! Di mi amaw akas tagayam ti mapaspasama kada kayong agasawa, anak kao. Huwan tatang. Diyak kumakayat nga ibaga kada kayo. Ngam awan sa bali apang ibagaak. No di da kayo matlaang kaninanang. Ay, una yun di asawam. Anya pa'y laang ti sapulan na kan kaanak ko. At dapat na talgan at trabaho. Nasaya at kamot nga asawa kan kuana. Awan amo ka na kurang kan kuana. Nanang. Day tala siguro. Tatalagang awanin panagayat na kanyak. Ngamin, nakakita iti mas nasaysaya at ngamiti siya. Kahit, kanyang arudan nga iti aramidam, anak kao. Bye-bye aklatan iti kayat na. Nagsina kami. Isong awanin bibiyang ko kan kuana. Hintun kwa na pabugbog ko dahi di atao. Ay abak dagiti kakasinsin mo alalaki. Taikan dahi ti pagnakman na dahi di atao. Saan ang tatang? Bayan yon. Sana bali. Okay lang nga ore agsina kami. Ngam ti agnanaad kami iti may sabubong. Ngam kanayo nakmat ang masaksaktan. Kahit kasano nga rudan ni Sarah nga apo umay. Amangan no agrebil di tirik nana. Nakasarita kon ti anak mi, tatang, nanang. Kan hindi pa'y laang amakitkita na ti saan anasaya at atrato kanyak ti amana. Amo na asaan anasaya at itrato kanyak ti amana. Nupay kasta. Kayat mi mat akasarita ti apo may. Maipapan iti daytoy abanag. Sumarungkar kami di balayo. Takasarita minto ti apo umay.
Apay nga daka dito'y si ka nga ubing? Umay ka kadiagkid daw iti kwarta iti amam? Ha! Awan maitad na kan ka. Amok, imbaon na ka ti inam nga umay agkid daw iti kwarta. Ropat kwarta ti inam. Anya, Anya nga mintinayam dito'y balay, Sara? umay kayo la sa rungkaran, Lola. Nawaya ka latang umay dito, anak. No kayat mo, dito ikan ngagnaid. Diyak kayat apag naadam day ta tao dito'y. No kasta ti aramidam, nasaysaya at laangan nga agsina ta. Ala, pumanaw kan, Sara. Saan kan nga agsubsubli dito'y balay? Riribok kalaan. Saan kumamata kasta, nanang? Bayan nyo ti anak ko aso marungkar dito eh. Asino tinapatpatagkan ka, Jimmy? Day ta anak mo? Wano siyak? No napatpatagkan ka day ta anak mo? Nasaysaya at laangan nga agsina ta. Kasta tinakuna da Lola Maria kunday di a babae, Mami. Ala, bayamon anak. Saan ka na sumarungkar pa iji balay da Lola Maria? Masail la tirignam no mapan ka ijay. Wanan Mami. Anak, sapay ko ma. Tas saan nga agrebelde tirignam iti panagsinami ka ni dadim. Saan matkit di, Mami? Ngamin, amok mo't asaan ka anapatag ka ni Daddy? Kan, adan sa bali nga ay ayatan na. No pay kasta. Saan ka lata agumorgora iti amam? Amam lata dayjay. Kat amok adumteng to ti gundaway ama ka amiris. Wan, Mami. Daydayan ni Sara nga anak mo. Mayat ti panagsarsarita da kini Junjun nga anak ko. Wan nga rod. Wan dayam. Manumutin atawan tinapalabas. Sipod pimusay day di asawam. Ngam, awan ka di panggap mo ang mga asawa? At da, ngamjak am mo, no kayat nak ti babaya limay nga ay ayatek. Sino? Awan sa bali, no di si ka, Lorena. Ha? Amok nga mong dayta. Amok amariknam nga gayatakin ka. Alfred. Ay ayaten ka. Ngam amok adi nakaklunan. Gapong harot, tadaan kay ti asawa. Nga uray pa'y nagsina kayon. Alfred. Ay ayaten ka. Ket baya amlata nga ipariknak daytaken ka. Junjun! Sara! Umay kayon! Agawid tayon! Wan, Tito. Agawit tayo gaayaman, Daddy. Wan anak! Ala, Sara, anak. Junjun, Barok. Bagkaten yon dagiti basket nga ayan tinatda amakan, taipan yon itilugan. Untita. Oh, bagkatang matanday tabasit a basket. Sara. Wan, Junjun. Sige, ingka yon. Kitaan yung tidalan nyo, ha? Wan, Mami. Untita. Maragsa ka na kada Junjun kan, Sara. Akin kinaawatan da. Kas dala kailiw ti tunggal maysa. Ket nagsayahat ko man. No agbalin tayo amay sa pamilya. Anya? Nagsayahat ket ko man. No mapasamak dayta, Lorena. Nagadumot tanday talibro di talamisaan mo, anak? Ag-research kami ngamin ka ni Junjun, Mami. Untita. Agpada kami kan ni Sara nga ag-research. Isang agtinulong kami. Sige, ag-research kayo nga rod. Tagluto kami iti merindaan tayo. Ay, sayang. Noawan ko mati research work yo. Rumwar tayo ko ma. Intay agaliwaksay. Ada tao. Siya kung ti mangilukat iti ridang. Ha? Jimmy? Mabalin ka rin ti sumrek, Lorena. Sige, agsarita kayo pailaeng. Tainak mangisagana iti merienda. Saan kayo matamasinga? Gaputan na pandasara ken Junjun ijay kubo-kubo. Ituloy dati homework day jay. Sige, Alfred. Katagyaman na. Panawan kayo pa dito'y salas. Isuka di tinang isukatam kanyak.
Numabalin la ko mga isukat ko ni Alfred kan ka. Ngam saan mat nga rod amabalin. Gaputa nagkalaysata. Lorena, Ita, anya tigagaram dito'y balay. nabayagan nga awan kami ka ni Vivian. So akayat ko kumangag sinublyan ta. Anya? Agbalbaliw akon. Ipalubos mo kumangag subliak dito balay. Diyak kaya't ngagsubli iti biyag may ni Jimmy, Alfred. Ay ayatam ka di pa iti asawan. Sipod na amuak nga da babae na. Ininot mo ten anapukaw ti panagayat ko kenkwana. Ngam kasanon, no agpilit nga agsubli kada kayo a pamilya na. Diyak kayatan. Diyak umanugot. Kat bayam ngagnaudan iti balayda. Padasumay ka niti may kadwagon daway. Anya ti amom. Amang ano naragsak ton tilin na nyo. No kadag ito ay, diyak kayat nga agsinubyan kami. Ngamin, napunasan anamin pinsan ti panagayat ko kankwana. Dear Mr. Longley. Anya? Kaano lang anam-amom na dyan lalaki? Sa ita, ibagamkit din anobyom. Katapay ko, ma. Ay na, saan mo pa'y anaam-am mo anaimbag? No anya ti kinatao day jay. Kat maamamok to, bayat nga agkarelasyon kami. Anya? Kasanon, no dakas gaya matao. Saan mat siguro? Makita mo't iti lang nga na anasimpot. Ay na, Ria. Saan ka nga agbasar iti lang nga? Di ko nada nga rodan. Looks can be deceiving. Di ka kadiunay agdanda ng Jessa. Amok ti aramida. Ay, anya ka pati ibagaday to aya. Itay pa nga umawawag. So, batak man lang. Hello? Agyaman nagtasinong batang matlaang. Pasensya kan. Adami nararamidak itay. Kas na ka di? Awan ka di ti papanamit ha? Apay? Agsarak ta ko ma. Kwa? Ada pa panan minton madamdama. Kas na ka di? Wan, pasensya ka na. Next time ton nga agkita ta, Gary. Ria, masansanan di pa nagkuykuyog yung kanigari. Inton kwan, makalipat kayo. Apay ayakat agnobyo kami, mat. Anya, lukas ta. Ay na, Ria. Apay nga intulok mo. Nagbiit kayo pailangan nagamam mo, ita at dan relasyon nyo? Di mo pa'y naamam mo tinaganak, wano kakabsat na. Di mo pa'y masigurado, no baro, no saan? Sa ita. Nagtalagkan kan kwa na? Imbaga naman ngamin abaro. Ay, jak amo kan ka. Kasla di ka agpampanunot no daduma. Oh, apay akas tatilangam, Ria. Oh, apa yan? Anya ti mapaspasamak kan ka. Madingar ti rusok ko. Kasla makiwar ti tiyan ko. Aglalaok to mat ngamin ti kankanam. Aywan gayam. Nasa oni boss nga. Aginaw ka? Dayta ti bagbagakkan ka. Katanya ita. Nakasagana ka, makiasawa iti daydi a lalaki? Ha? Nagkuna ngamin ang makiasawa kan ko, anang. Anya? Dayta ti pudno, Jessa. Awan plano ka makiasawa kan ko, ana. Ay, unay kamatan. Awan mo't gayang plano, mamakiasawa kinkwana. Apay nga rod anak relasyon ka kinkwana, kat nagpasikog ka pa'y. Ay, di ka maaw-awatan na talaga. Basta. Ay, Naria, awan panunot mo talaga. Disidido kan iti dayta pangadang mo? Wan, Jessa. Ay, unay kat ngaminan aya. Anya ka kadi. Apay ngamin akasla sika ti ad-ada madanagan iti dayto a sitwasyon ko. Ammo mat, anapatig ka unay kanyak agayim ko. Kasano ko mangarot asana ka madanagan? Agyamanak, ngam relax ka kadilaang. Basta, jibilin ko kan ka ha. No umay agdamag ni Gary iti may papan kanyak. Saan mo nga ibaga? Kasanon,
Nasumorot ijay lugar yo. Jack imbaga kan kwa na ti pudno nga address ko. Iso asaan na nga rod nga ammo, ti ayan ti balay mi. Nukasta, nagikat ka iti trabaho, Maria. Wan nanang, Iti anya agapaw. Kakaysuna nga dapanggedam nagikat ka ki dad. agi na naakpay nanang. Agbiro kakto iti sumra kakitias asidag. Tapno sa anak unay nga umadayo. Isuwa nga rod, anak ko. Hello, Jessa. Imawag ka mat? Juan, Ria. Ngamin, in may manan ni Gary. Kat? Medyo ya. Pilpilitin na nga ibagak ka no ti address mo. Katanya timbagam? Imbagak lata adya ka mo. Ngam, saan lata mo mamati? Ayan na nga rodan. Itay pa yan nakapanaw. Imbaga na, asaan ka nung agsardeng, aging ga masapulan na ka. Anya? Manang, papayaban na ka ni Nanang. Apay ka no. Diyan ka mo Basta, imbaga na amapan ka iti ayan na. Sapay makaturturog akpay lang. Madamdamakan to na maturog. Mapangkan iti ayan na. Amang ano napatag ti baga na. Masikog ka ka, Ria. Ha? Kwa, nanang. Anya ako Uwan, nanang. Kahit asinaw tinakaalaam iti da ita si Kugbaw. Ayabam ditaw ita kasarita. Awanan, nanang. Nagsina kamin. Anya, ay sana mabalin. Masapol nga ikasar na ka da ita nakasikugkan ka. Adakpay lang dito ang Dante Mercy. Apay aya Winston. Agawit kan Manang. At dagururay abisitam. Ha? Awan mo ti amok nga umaya bisita kita. Sino ko ma? Gari ka no tinagan na. Kanimbaga na pa, kayan ayat mo ka no. Anya? Ay, agtan na ka man. Sana konforme ti ibagbagam si ka Winston. Puno ti bagbagak, Manang. Isong agawit kan. Imposible. Kasano ang natuntun na ti ayan ko? Kasano ang nasurutan nak dito Saan aday ta tinapatag? Apay apimanaw ka adi ka nagpakada. Kan kang runan ti amin. Apay asaan mo nga imbaga amasikog ka? Di mo pa'y kayat, tapno saan ka maubliga? Anya? Oh. Naimbaglaan ng tadyak nagsardeng anang sapol kan ka. Ano saan? Tiyak pa'y kumanaamuan nga adagayam anak ko kan ka. Ala, tinasaya at agrubat ka. Apay ko ma. Agawid tan ije balay. Diyak kayat. Mayat ka manuan numadi ka. Masapul nga iawid ka. Papa, Mama, iso ni Rhea. Tinobiyak. Nobiam? Kunam? Gari? Uwan, Mama. Kano lang iti adda niya mamumanubiyam. Ita sa bali manen. Kat masikugpay. Day tangiwat mo, Dado. Balasan ko, pasinsya ka lako man iti asawak. Uwan. Okay lang. Maawatak. Ammo ka nabannog kayo iti biyahe. Madamdaman ton nga ituloy tayo ti agsasarita. Gari, ipan mo ni Ria iti silid mo, tapno makainan na. Sige, Mama. Panawan da kayo pa'y nga rod ditoy. Adamat gayam nobyam. Nagsina kaming. Anya? Iti pa nagkunam ka di. Kat sa pulan kin iyawid ka no adda nobiyak. Pasensyakan. No pimanawak ajak nagpakadakan ka. Maawatan ka. Amok nga da pa nagduaduam kanyak. Gaputan na biit tapay laang anagamam mo. Gary. Ngam ibagakan ka. Sa anak ada ka sa tao. Iso apang nga asim. Di mo kuman ulitin ti inaramid mo. Manuabulan ka din day tasigog mo, balasang ko. Aglima abulanan, auntie.
Si Kamatria. Mama ako na. Saan kat nga, auntie? Mama, Kasta Okay. Napan kakadimot lang nagpa-check up? uwan, mama. Nasaya at no kasta. Kitam nga rod, tasaan mo aliwayan dagiti vitamins mo. Hello, Jessa? Kumusta, Ria? O niya ngay. Kumusta dagiti parents ni Gary? Kastamot ang dagiti kakabsat na. Okay, nakadikan ka? Mayat-mat. Nasingpat ni mama. Kanayon nak na asikasuan. Ay, wow. Mama talaga ti awag mo ha. Iso nga minti kayak na ngayawag ko kan kuana. Kasanumat ni Gary? Awan makunak ka ni Gary. Nasingpat kan nadungo. Nasayaat nga rod no kasta. Amom ka di, nagdanda nagakwen ka. Ay, praning kalaang nga mino daduma, Jessa. Gary, Ria, awan ka di ti plano yung agkasar. Wan nga agpaiso, anak ko. Namin anon nga imbagak day taabanag kinireya. Ngam imbaga namat nga aguray pa'y kano. Apay nga itantan nyo pa'y lang. Apay, balasang ko. Saan ka pa'y kadi asigurado kan ni Gary? Saan mat nga iti kasta, mama? Kunak ka ni Gary ang mama minsan ton, inton makapagpas ngayak. Igiddan minton ti bunyag ni baby. Nga may mayat matla ko no makapagkasar kayo itan. Sabalin to manin a selebrasyon inton bunyag ti anak yun to. Kadalang rod no kasta ti plano yo. Da kayo ti makam mo. Apay pay lang agpaaramid ka iti balay kat nalawa mo to'y balay apag naudan yo. Mama, nasasaya at matlaang no adda bukod mi abalay. No muna, kat adanton anak mi. Ay, Sana bale, mama. Saan mo't unay nga adayo ti pagpatakdaran mi iti balay mi? nala, da kayong harot ti makam mo. Ay na, maikawak mo dito'y balay. Nakaululi man. Talaga kasta. Sana bali. Tadandani mo tan rumwar ti anak ta. Sa bagay. Ngam, agmay sa ka mabati dito'y balay. No kas di asumrekan iti trabaho. Imbaga ni mama nga umay nakakadwaen no kas di nga awanak. Anya, ay, kababain mo't Pagbainam ko ma. Kit isumat ay mismo tinang ibaga. Awan mo't lati aramiden na ijabalay. Rhea, iyag mo kanyak ni baby, tasyak ti mangub ba? Sublatak ko nak ni baby ta iturog mo. Saanan? Amo ka na banog ka iti nagmalam at trabaho. Ala, iyag mo kit din. Nakatugaw ka amang saksaklot. Intun kwan, makaturog ka. Maibatam to lakit di nga rod. Ala, iyag mo kanyakon. Tapno makaturog ka iti nasayaat. Sige man nga Gary. Tani, talaga ang makaturturog ako. Naimbag man, tanalagit mo pa iti umaymang sarungkar kanya. Kunak no nalipatan na ko nagayam mo. Unay mata nalipatan ako namon. Makumiko maklaang iti trabaho anya. Anya ti amok, no adan ka barbaro agayam mo. Loka ka talaga. Uray adda. Awan makaartap iti panagpagayam ta anya. Aywan, ayan ni baby. Aday di ayan da mama. Imay na inala itay. Urong timing matiyo umay ko. Mabalinta mo ti mapan ijay. Asidaglaang ti ayan da katuganga. Gary, anya nga tanong sumuragak mo titi trabaho. Adamot tan makatawan ni baby. Apay paylaan. Kat umdas mo ti matmatgadak apag biag tayo. Kaya't kalaang atulungan. Anya lakid din aya. Ipamay samlatan nga awiran ti anak ta. Awanin ti adupay angem. Siyak ti lalaki. Siyak nga rod ti manggad. Kat sika,
asikaswam ti anak ta. Ayan, gaya, apaw. Ada iti kwarto nanang, nakaturog. Nabannog ngamin anagay ayam itay. Kasta ka, day. Wan nanang, naimbag man ta nakaumay kayo. Ayun tama iliwak, ija apukaw. Makikita kag paiso iti cellphone na nga. Sa balilat tama, no, ija makita kan masaklot kaw. Wan mat ngam orayan nyo ang makariing nanang. Katurturog na ngamin launay. Lakay, ada good news ko kan ka. Anya day ta? Adanton ading ni Andrea. Ha? Agpaiso? Wan, Ay na, nagsaya atin. Sapay la ko mata lalaki matin. Tapno agbalin a junior. anya? Fetus pay laeng? Ada na dagos ipanagan mo? Siyempre Ay na, sapay la ko mga rudta lalakin tong agpaiso. Apay na imbagang pay laeng kan ni mama kadoon nak dito'y balay. Tapno adda kaduam amang kita iti anak ta. Nang runakit ni, masikog ka. Kabailak mat, nakababain ka ni mama. Pagbainam kumaya. Kasla saan ka nairuam kan mama? Nairwamak mat, ngam siyempre, mabainak latamot Husto laeng tadakad kaduam dito'y balay. Nataltalgad mat laeng tiriknak no amok akaduam ni mama. Nasip ngeten, nga maawan pa'y ni Gary. Imawag itay mama, maladaw ka nung agawid, tadapay aramida na iji office. Kasta ka di. Umuna tayo nga ro din amangan, mabisina kon. Sige mama, tayo nakisagana tila misaan. Ay bayamon, siya kon. Ingkalata ayaban ni Andrea. Itay po'y nag-text ni Gary apaawidan. Ngam aging gaita, awan pa'y laeng. Awagak man ket di. Ni, apa yan? Imposible alobat ti cellphone na. Kan imposible na i-off na. Ay, agtibayo akmatan. Sapay ko matawan ti daka sa napasama kiti asawak. Iyada yung kumay ti anyaman a pagganda. Makapadaan nagmot day di agari. Saan mo ka di pa yan nakontak? Saan pa'y nga rod, mama? Oray siyak. Sa balin ti sumsum ka ni ti panunot ko. Ay na, yadada yun ni Apo nga dada ka sa mapasama kiti anak ko. Oh, ang mga no ni Gary daytan. Ni, isungag pa ison, mama. Ay, agyaman na ka, Apo. Hello, Gary. Sa dino ti ayan mo. Itay pa ang madandanagan kami kan ka. Ha? Wen, siyak nga rod. Sino ka? Apay nga dakan ka ti cellphone ti asawa? Ha? Ospital? Apay, anyat na pasama ka ni Gary. Saan? Saan na punto na ito? Ria, anya ka di tinapasama ka ni Gary. Apay, pinanawan na kami matan. Kasano kami paitan ka na giti anak tagari. Anak, gusto ko man day pa nagsangsangit mao. Saan lakit di akayat abakita ni Gary akas na tilangam. Apay ni Gary pa'y nanang. Nakasingsing pati asawag. Apay napasamakan ko na ti kastoy. Ria, anak ko. Anya tinadagsa na nagbasulan mi nga gasawa. Tap na mapasamak ka na kami ni kastoy. Anya. Ria, anak. Umaykan. Sumipngatan. Panawan daklatan dito'y nanang. Diyak kaya ta panawan ti tanam ni Gary. Ngam, anak ko,
Amang ano si kamat ti agsakit, iti day tangar aram idam. Nasaysaya at pa'y kumanumatayak matan. Tapno makaduak ni Gary. Anya! Ay, Diyos ko! Anya ka din day tanga ibagbagam anak ko. Kayat ko pa matayak ko tasamurot akon kankwana. Awanan sir bitibiyag ko itatawanan ni Gary. Numatay ka! Kasanulaangan ni Andrea. Panawam kag may-maysa. Agparbeng ka kumama, Tria. Kakabsat, no ada kayo ditoy nga agdengdenggeg ita. Agsagana kayo tadaytoy, at aliw a drama ket saan laeng nga istorya ti ayat. Daytoy ket istorya ti pamilya, panakay pasakit, panang ilimed iti ladingit, ken panang padas ti tao a bumangon uray, kas laawanen tinabati apig sa iti puso. Adadagiti istorya amang rugi laeng iti simple a banag, kas iti anak akayat na laeng nga agadal, asawa a masakit nim saan nga asikasoen, wenno baro a babay a naayat a nasapa unay. Nyemno kitain tayo ti kaunigana, makita tayo nga itilikudan dagiti basit a sasao, adadagiti sugat a nabayagen a nailemeng, adadagiti pangedeng amang balbaliw iti amin. Isu nga ita, usigen tayo ti biyag da Christine, Lorena, ken Ria, talo a babay a nagduduma ti dalanda, nye magpapada ti naibati a saludsod iti puso. No ti ayat ket pudno, apay nga agsakit. No ti pamilya ket pagkamangan. Apay nga isupay no daduma ti mangdadael? Ken no alda pa nakapukaw, kasano pay a makapagtultuloy ti tao nga agbiag? Ni Christine kakabsat, isuday diyay klase ti ubing a babay, ano makitam ket maawatan mo asaan nga agidaw iti adu. Ti kayat na laeng ket makaeskwela, makalpas iti kolehiyo, ken maipakita ati kinapanglaw ket saan koma akadena nga agnanayon. Ngemay naku, no ada dakes apaset ti biyag ni Christine, isu ti bukod na atatang. Imbes ati ama ti mang salaknip iti anak na, isupay ti agipanggep a mangilako iti masakbayan ti anak na para iti kwarta. Ti allowance a pinawit ni manong na para iti iskulaan, mapanlaeng iti arak, iti sugal. Makapungtot, ngem ad-adapay a makaladingit, ta iti kada kwarta a mapukaw iti ima ti tatang na, kasla maysa a panid ti pangarap ni Christine ti mapispis. Kunana payken ni Christine, saanen a masapul ti adal. Anya met ti pagserbiyan ti kolehyo? Makiasawa kalatan iti baknang. Dita, kakabsat, agdardsin ti puso. Tasaan lay nga ibagbaga ti tatang na asaaning nga agadal ni Christine. Ibagbaga na ati balor ti anak na, kit may patig babae ni ti asawa a maala. Iti kwarta a maited ti lalaki. Saani nga anak ti panagkitana kin Christine, no dikit kasla tulay tapno makalasat iti utang. Ketno sika ti anak, kasano nga ta kasakit dayta. Ti tao anang ipanganak kin ka, ti koma umuna amang salak ni bitidignidad mo, isupay ti agtulod kin ka iti lalaki, asaan mo nga ay ayaten. Ni Christine ket saan anagulbo ditirik na, nadpakaasi. Imbaga na nga ubing paylaing isu, kayap na payti agadal. Niemno ti ubing ababay ket makisaw iti nataingan a tao a napuno iti bisiyo, uray kasano kakapudno ti sasao, saan asumrek. Nakigtut ti puso ni Christine iti kada panangipilit ti tatang na. Adapay ni Uncle Magnaw, lalaki a baknang, nimiti panagkunana ni Christine, aniya ti serbi ti kinabaknang, no masapul abayadan day ta babaen iti bukod na apangarap. Dita sumrek ni manong na, kakabsat. Ket daytoy ti paset niya agsakit, nyimang tedmet iti init iti puso. Tano ada ama asaan makakita iti balor ti anak na, adamet manong anangala iti papel ti ama, nangawat iti responsibilidad asaan ko maabukod na. Ni manong na ni Christine, uray saan analaka ti biyag na, uray masapul na meti kwarta, uray adamet bukod na apan nakabanog, pinili na latta ti panang suporta iti ading na. Imbes a pagbaybayan, pinawit na ti allowance. Pinangnamnamaan na ti pagadala ni Christine, ken inawit na iti bagina ti dadagsen, asaan koma anay pabaklay king kuwana. Ket dayta, kakabsat, isu ti pudno a sakripisyo. Saan nga amin abayani agkawes iti baro anangina.
ti bayani ket agtrabaho a naulimek, agpaawid ti kwarta a nabati, mga lilaw iti bukod na abanog tapno ti ading na, ket saan a mapugsat iti pangarap. Nang saan a nalaka ti dalan. Kayat ni Christine a tumulong. Nyem ni Manong na, imbes a pagubren na ti ading na, imbaga na nga agadal. Di ta makitam ti panangayat a nasaysaya at nyem ordinaryo. Taada dagiti tao a pudno nga ay ayaten ka. Isu nga ipilit da nga agadal ka, uray isu pa iti mangsagaba. Saan nga ibinibenta ni Manong ti panagreget ni Christine? Isu ket mangmangtet iti pagurayan, mangmangtet iti namnama. Ket no kasta ti klase ti ayat ti ada iti likod mo, uray agpukaw ti tatang mo, uray agpukaw ti allowance mo, uray agsakit ti pusom, ada kapaylaeng rason tapno agtultuloy, dakkel ti tensyon iti balayda. Ti tatang na agpukaw, agkidkidaw ti kwarta, mangsapsapul ti rason tapno mapanmanen iti inom ken sugal. Ni Christine, agsangsangit iti uneg ti silid, agaramid ti assignment iti lawag a basit, mangiparparang iti bagina nga okay laeng, ngem iti puso na ket agkakadua ti buteng ken gura. Buteng tamabalin a mapilit a makiasawa. Gura ta apay ati, bukod na nga ama ket saan makarikna iti rigat na. Ngem iti laksid ti amin, adamet ti agas iti riknana. Mimanong na, dagiti tao asaan na nagpalubos a mata iti pangarap na. Nakita na saan amin a pamilya ket awan pakialam. No daduma, uray may salaing a tao ti mamatiking ka, umdasen day tatapno makabangon ka. Ket idi dimteng ti tiempo a nagaro ti bunga ti sakripisyo, kakapsat, naraksak nyem na sakit met, ni Christine nakalpas. Ada trabaho na, ada masakbayan na. Daydiyay ubing ababay adati pakpakumbabayan iti tatang na, natugaw ita iti biyag a pinili na mismo. Nyem adamay sa abanag, a nakakasakit iti kas ta aragsak. No makalpas ka, agsublida abuyogen ti pamakawan. Ti tatang ni Christine, iti kaudian, naawatan na mit ti kinadakes ti inaramid na. Nakita na ati anak a pinilit na ilako, isupay tinangitandudo iti dayaw ti pamilya. Nakita na ati adal a ginura na, isu tinangisalakan, nagpakaasi. Nagdawat ti pamakawan, ket daytoy kakabsat, dayta tinarigat a paset. No ti tao anang sugat ken kaket aksangit iti sangom, nalaka kadi ti mangpakawan. Ni Christine saan a kinalipat ti sakit, nyem pinili na ti pamakawan, saan gaputa na basit ti inaramit ti tatang na, no di gaputa dakkel ti ayat nga inadal na manipud ken Manong na. Iti istorya ni Christine, nakita tayo at ti anak mabalin a marigatan, nyem saan masapul a madadael. Ti pamilya mabalin amang sugat, nyem adapay laeng sabali a kaming ti pamilya amang isalakan. Ti pangarap mabalin a may bitin, nyem no adamay sa apuso amang ipilit asaan ka sumuko, mabalin ka pay lata a makadanon. Nyem no ni Christine ket inaway na ti ama anang pilit ilako ti masakbayana, ni Lorena ket sabali ti sakit na. Ni Lorena ket asawa a naganus, ina anang salaknib iti anak na manipud iti kinapudno a nasakit. Ken babay a nagminminuto, nagaldaw, nagbulan, a nagururay iti lalaki a basit-basiten a lumayo. Ti istorya ni Lorena ket mangrugi iti basit a eksena, nyem kasta ti makapasakit. Agtumar iti agas iti rabii, masakit ti bagina, agkidaw ti danum, nyem ti asawa ako mamangted iti basit a tulong, ket disturbo ti panagitana ken kuana. Ay naku, kakapsat, no ada ti kasla normal laeng a eksena nge mangipakita iti sibubukil a problema ti relasyon, isu dayta. Tano ay ayatem ti tao, no dengem nga agsakit, saan mo nga isungbat nga madisturbo ka. Iti maysa a baso ti danum, makitam ti kinapudno ti relasyon, ada ka di ayat, wenno ada laeng panag-iyan iti maysa a balay nga awanen ti pateg. Ni Sara, ti anakda, isupay tinangrik na iti kasapulan ti ina. Ubing pay, nyem ada dagiti ubing anasapa a dumakel gaputa ti balay daket sa anen anatal na. Nakita na ti mami na nga agsaksakit, nakita na nga agururay ken daddy. Nakita na ti lamek iti nagbaytan dagiti naganak na. Ket no ti ubing agsaludsod, adda ka di babae ni daddy? Kakabsat.
Daytakit saan laing asimple asaludsod. Daytakit sugat asumbrek iti puso ti ina. Tani Lorena, siguro adu adaras nga imbaga na iti bagina. Aganosak para ken Sara. Saan mi nga agsina tapno? Saan na masaktan ti anak mi? Niem kasano no ti anak ket nasaksakitan lata iti unig ti pamilya abu kuno. Ada ni Alfred iti opisina. Lalaki asaan na nasubraan ti araramiden, niem ti basit a panangasikas na. Daytoy tinang ipalagip ken Lorena, a posible mit gayam amay pateg ka. Ginatang ana ti kape, inika na ti sandwich, dinamag na ti kasasaad na. Simple laeng, di ba? Niem no ti babae ket nabayagin nga awan ti mangikaskaso, ti basit a kinaimbag ket kasladanong itinamaga adaga. Saan niya agdrama ni Alfred, niem iti panagbalina a makakita iti banog ni Lorena, na ipakita na ti banag a nalipat ni Jimmy. Nga ni Lorena ket tao, asawa, ina, babae nga agkasapulan met ti aruga. Ngem kasta met ti rigat, tani Lorena ket asawa pay laeng. Adapay pamilyana, adapay anak na, adapay ti panagpanggap a baka mabalin pay maurnos, baka agsubli pay ni Jimmy. Niem ti kinapudno, kakabsat, no daduma, no ipilit mo nga agtalinaid iti balay a mabayagen a nadadael ti pundasyon, isupay ti banggadael kadagiti ada iti unegda. Ada babae ni Jimmy. Dayta ti kinapudno akayat ni Lorena, asaan na sa grapin, ngem agtaray latta iti sangona. Ada dagiti rabii, asaan nga agawid ti asawa. Iti sangon ni Sara, ni Lorena at pakatibker. Agsao nga okay laeng. Agpakita anormal laeng. Ngem iti uneg ti puso, agdengdengeg ti maysa, ababay iti darawdor, ti bukod na apanalpukaw. Ti asawa adati pagtalgedana, ada iti sabali. Ti balay adati pagkamangana, nagbalin a lugar anapno ti panagbuteng. Ti anak na, imbes a makipagmula iti ragsak, agsaludsod iti banag asaan koma, ama sa pulpay a maawatan ti ubing. Ket nagbalasiw ti istorya, idinayruar ti kinapudno. Iti panagatubang ni Lorena, iti kinasugat ti puso, sana simple a panagpukaw wenno panagdadael, ti gamit ti napasamak. Ti dakkel a drama ket adaan iti kinaulimek. No daduma, ti kaulimekan nga asawa isu ti kasakit. Ti kanito a maawatan mo, asaan ka laing analipatan, no diket napili nga baybayan. Ni Jimmy saan laing a nagkamali, iti maysa a kanito. Pinili na a rumuwar iti pamilya, pinili na ti sabali, pinili na apaladingiten ti babay a naganuskeng kuana. Ni Lorena kasla napilit a lumakat iti nagbaytan ti duwa a apoy. No agtalinaid, masaktan isuna. No pumanaw, baka masaktan ni Sara. Nyem ita, na amiris na ani Sara ket nasaktan met iti panagtalinaid. Saan amin abuo a pamilya ket nasalunat. Adda dagiti buo iti picture, ngem nadadael iti puso. Adda dagiti akkakaduay iti balay, ngem agmaysa-maysa iti biyag. Ni Jimmy, iti kaudian, nagawid bueno ng kidaw a makasubli. Daytoy ti klasiko a paset niya adu ti makarelate, kakabsat. No saanin a nasayat ti sabali a pinilida, no nariknada ti kinaawan, agsubli da iti balay a pinanawanda. Ngem ti salutsod, kasapulan kadi nga amin a panagsubli katawaten? Ni Lorena iti daytoy a kanito, nagbali na napigsa saan gaputa awan sakit na, no di gaputa na amona ti balor na. Imbaga na iti puson na, diya kayat niya agsubli iti biyag a nagdadael kanyak. Saan na pananghibales dayta? Dayta ket panangisalakan iti bagina ken iti anak na. Kitaenyo, kakabsat, no kasano karigat ti pinili ni Lorena. Awan iti drama adakdak kangem ti ina. Amaminsan kayat na laing abuo ti pamilya, para iti anak na, ngem masapul na nga awaten, at ipudno a panang salaknib ket no daduma. Panagpanaw manipud iti relasyon, amang isursuro iti anak mo nga normal ti panangalilaw. No makita ni Sara nga aganus ni mami uray agsakit, aniya ti maadal na. Baka maadal na nga ti ayat ket panangiptur iti amin nga insulto. Ngem idi pinili ni Lorena ti dignidad na, insuro na met iti anak na, at ti ayat saan koma amang dadael ti bagim.
Adame ti sakit ni Alfred iti daytoy a istorya. Ti presensya na ket kasla salamin, anang ipakita ken Lorena, iti banag anaawan iti panagasawana. Respeto, panagdengeg, panangikaso. Ngem ni Lorena, saan ang nagtaray iti sabali a lalaki tapno malipatan ni Jimmy. Daytoy iti nasayaat iti istorya na, saan a pagsapulan ti babay ti baro a ayat, tapno maipaneknek a napigsa isuna. Ti kinapigsana ket ada iti panangpilina iti natal na abiyag, iti panangpadakel na ken sara nga awan panagbuteng. Ti puso na napunasanen ti panagayat ken Jimmy, ininot a nagmaga, saan gapu iti maysa laeng abasol, no di gapu iti adu a rabi a pinauray, adu a sakit a pinalabas. Ket ita mapantayo ken Ria, kakabsat ti istorya amang ipakita no kasano kabas iti tiempo nga agbalin a dakel a panagbalbaliw. Ni Ria ket baro a babay, impulsive, nasapa a nagtulok iti ayat. Adagayem na ani Jessa nga agbalakad, agpakaasi. Kunana, saan mo pa'y unay nga am-amo dayta a lalaki? Looks can be deceiving. Ketamin tayo, luag dengdenggeg, kasla kayat tayo akunaan ni Ria. Aganad ka, saan nga amin a nasimpat a rupa ket nasimpat ti puso. Niem kasta ti puso ti tao no maayat, dardaras, narikut, saan a basta agdengeg. Ni Ria ket agtalek ken Gary, uray ababapay ti panag-amamoda. Napan ti relasyon iti lugar a saan na nasagana, ket saan nabayag, na amuana a masikog isuna. Daytoy ti kanito nga agsarding ti lubong iti maysa a babay. Ni Ria nagbuteng. Saan na kaya ta maobliga ni Gary? Iliming ti address na. Nalpakadayo. Nim kakabsat, sana kasta ti biyag. Dagiti kinapudno nga ililiming tayo, agsubli dala tayo ti ruwangan. Ni Gary sinapul na isuna. Imay iti lugar da, sana nagpakita ang likod. Inayat na makita ni Ria, makisarita king kuana, ken ibaga na asan isuna nga agtaray manipud iti responsabilidad. Dayta, kakabsat, isuti umuna at twist ti istorya ni Ria. Dagiti amin abuting na nga baka lalaki laeng amang panaw, saan nga isu dayta ni Gary. Adabasit anamnama nga naglawag iti tenga ti sidong. Nyem saan pay laeng nalpas ti rigat. Ti pamilya ni Ria, kang runaan tinanang na, nalabit nagtudo ti panunot. Asino daytoy alalaki? Apaya na sa paunay? Apaya masikog ti anak ko? Natural laeng dayta adanag. Ngem ni Gary, iti imatan ti istorya, pinadas na nga ipakita ti kinaresponsable. Nagdesisyon a makiasawa. Kayat na nga aramiden ti umiso. Ket dita, ni Ria, iti laksid ti panagkamalina iti panangdardaras, nakaawat iti banag, asan amin ababay iti kasasaad na ket maawat. Lalaki asan na naglikod. Pamilya asaan na nangiturong iti bato. Ken pamayan tapno mabangon ti biag akasla na tumba. Ti pamilya ni Gary ket isu ti maysa pay a nasayaat a paset ti istorya. No daduma, no adda babay a masikok sakbay ti kasal, agdardaras ti amin a mangukom. Nyem adda med dagiti pamilya amang kita iti tao, saan leng iti basol. Adda dagiti tao amang ibaga, wen nagkamali kayo, nyem aniya ti aramiden tayo itatapno, saan ang madadael ti ubing ken ti masakbayan yo. Dayta ti klase ti kinaimbag a nakaawat ni Ria. Ada turog tinamnama iti puso na, baka mabalinpay a mapasayat. Nagsagana da iti panagasawa, nagbali na pamilya. Ken iti sumarsaruno a paset ti istorya, makita tayo tinasamit a bunga ti panagakem ni Gary. Saan a perpekto ti biagda, nim ada pa nangipakita ni Gary ket lalaki a nangawat iti responsabilidad. Ni Ria, manipud iti baro a babay a nadarasudos, agsursuro a nagbalin nga asawa kin ina. Ada dagiti aldaw a nagrigrigat. Ada ubing, ada gastos, ada panagtrabaho, ada panakabanog. Nyem ada met ti ayat. Ada ti lalaki a nangitandudo iti pamilyana. Ada ti maysa a asawa a mabalin a pagtalkan. Iti kasta a kasasaad, mas maawatan tayo no apay at isumaruno a mapasamak.
ket kasla napig sa unay abagyo anang waswas iti amin. Tano na sa pulmon ti natalge daima, no inawit mon ti puso mo manipud iti buteng a mapanaw ka, ket bigla a maikat dayta ima, kasano ka nga agtultuloy. Simangpet ti dakel a panakapukaw. Ni Geri, ti asawa anang tengel iti ima ni Ria, bigla na ipanaw iti biyagda. Saan tayo nga idetalye ti sakit na, kakabsat, niyem amin tayo maawatan tirik na ti asawa a maibilin iti ospital, iti damag, iti kanito akasla saan mo kayat a pasyente dengdenggem. Ni Ria, iti maysa a kanito, saanin a simpel a baro a babay a nagkamali. Isuitan ti balo anang kita iti masakbayan a bigla a nagina. Adda dagiti anna kakumit kita kengkuana, adda ti balay a agururay, adda ti sapul a masapul ituloy, niyem ti puso naket na dadael. Kunana iti bagina, kasano kamita? Kasano ko pakanin dagiti anak mi? Kasano ko ipaliwanag ani daddy da sa aning nga agawid? Kasano ko awiten ti ladingit a daytoy, no ti tao anang ted kanyak itinamnama isumet tinaikat. Daytoy ti kadalan ni Ria anarigat unay, taadda dagiti ladingit asan a maagas babaen iti sasaw. Adda dagiti rabi at inaket agtalinayt anakaring, kitkitain na ti rupa dagiti anak na, mangingig na ti basit a panagturog da, ket adda dua a boses iti unig na. Maysa nga agsaw, jiyak kaya. Maysa pay a basit niyam napateg nga agsaw, masapul nga agtultuloyak para kadakuada. Isu ti kagandatan iti biyag ni Ria. Sana nagbalin anapig sa iti maysa laeng nga aldaw. Niyem iti sango ti pannakapukaw, na ipalagim king kuwa na tinanang na, ti pamilya na, ken mismo dagiti anak na nga ti biyag ni Geri, ti ayat ni Geri, saan ko mga mapasarding babaen iti panangbaybaya iti bukod na abiyag. Ti pinakabanag a maited na iti asawa, anapukaw ket saan ti panagpukaw miti amin. No di ket ti panangituloy iti ayat na, babaen iti panangtaripato kadagiti anak ga. No pagsasaritain tayo dagitoy, talyo nga istorya, kakabsat, makita tayo ang nagduduma ti sugat ni magpapada ti sakit. Ni Christine na sugatan ti ama, anang ipateg iti bisiyo nim saan iti pangarap ti anak. Ni Lorena na sugatan ti asawa, anang ipateg iti sabali nim saan iti pamilya na. Ni Ria na sugatan ti biyag mismo, ta idi nakasapul iti lalaki anang awat keng kuwana, na ikat dayta a lalaki iti tiempo a kasapula na unay. Ngem adda met ti agpapada alawag. Ni Christine adan ken manong anang isalakan iti ading na. Ni Lorena adan iti anak a nagbalin a rason tapno maawat na ti balor ti natal na abiyag. Ni Ria adan kadagiti anak a nagbalin a rason tapno saan a sumuko iti ladingit. Dagitoy a babay ket saan a perpekto. Nagbuteng da, nagkamalida, nagganusda, iti adu unay asakit, nyem iti kaudian, ada amin kadakuada ti banag a masapul ti tunggal tao, ti maysa a rason tapno bumangon. Ada met dakel a saludsod para kadatayo nga agdengdengeg. No sika ni Christine, mabalin mo kadi apakawanen ti ama anang padas amang dadael ti masakbayan mo. No sika ni Lorena, awatem kadi ti asawa a nagawid laeng idi saanen, a nagbaligi ti sabali a pinilina. No sika ni Ria, kasanom apilien ti panagtultuloy no ti tao a inusarmo a pagsandigan ket awanen. Awan nalaka asungbat. Dayta ti kayat ko kadagitoy nga istorya. Ipakitada nga iti biyag, dagiti pangedeng ket na ipanganak iti sakit, iti buteng, iti panagbasol, ken iti ayat. Ngem maysa ti nalawag, ti ayat apudno saan koma nga agbalin a pagbaludan. Ti pamilya apudno saan koma nga agbalin a lugar ti panagilako iti pangarap. Ti pamakawan ket na santuan, niem saan dayta lisensiya tapno uliten ti panangdadael. Ken ti panakapukaw, uray kasano kasakit, saan akayat na asawen nga awanen ti rason, tapno agbiag, tano ada pay anak, ada pay pamilya, ada pay namnama, ada pay aldaw a sumangbay. Iti istorya ni Christine, adalen tayo nga ti anak ket saan abangko tinaganak, saan apagbayat iti bisiyo.
Ti tunggal ubing adaan iti bukod na a masakbayan. Iti istorya ni Lorena, adalen tayo ti panaganus ket saan nga awan patinggana. Ti panagserbi iti pamilya ket nasayat. Niem no dayta ket mangpukaw iti dignidad mo, ken mangisuro iti anak mo anormal. Ti panagsakit, masapulmon nga agsardeng, ken pilien tinatal na adalan. Iti istorya ni Ria, adalen tayo nga tinadarasudos a desisyon ket adaan iti bunga, niem saan akayat na asawen nga awanen ti panakabangon. Mabalin a nagkamalika, niem no ada oportunidad nya aramiden ti husto, aramidem. Ken no dumteng ti panakapukaw, no dumteng ti rabi akasla awanen ti lawag. Agtalinaid ka pay laeng, taada pay dagiti tao amang ikayat ken ka. Ada pay dagiti anak, amang kasapulan iti imatang mo. Ada pay ti Dios, ada pay ti bigat. Kakabsat, daytoy arikap ket saan laeng nga panaglawlawag iti tayo a drama. Daytoy ket salamin ti adu a pamilyang Pilipino. Adu a nanang, adu a balasang, adu a asawa, adu a kakabsat a naulimek nga agsagsagaba nga mangipapakita nga napigsa. Ada dagiti Kristin iti aglawlaw tayo, dagiti ubing akayat laeng agadal, nga maipilit ang mga wit iti dakes a desisyon tinataengan. Ada dagiti Lorena, babay nga agsaksakit iti rabii, ngem saan laeng abagi ti masakit, no di ti puso, gapu iti asawa asaanen a makakita kadakuada. Ada dagiti Ria, babay ang nagkamali gapu iti ayat, ngem nang padas nga agbalin ang naimbag na ina, agingga at tibiyag ket ng ted iti pagsubokan, asaan na pulos inururay. Ket no ada kayo kadakuada, no ada paset ti istorya nga nang sugat, ken kagapu takas labiyag mo met, denggem daytoy, saan ka may maysa. Ti sakit mo ket saan akayat na asawen anakurang ka. Ti pasado mo ket saan ang mangikedeng iti amin ang mapasamak pay. Mabalin ka pay abumangon, mabalin ka pay amang pakawan no kayam, mabalin ka pay amang pili iti natal na abiyag, ken mabalin ka pay amang tuloy iti ayat uray na ipukaw mon ti tao a kinayat mo. Ti pinakadrama aban nagditoy ket saan laeng ti panagbitray, saan laeng ti panagpilit a makiasawa, saan laeng ti panakapukaw. Ti pinakadrama ket ti inot a panakaperdi ti panagpamati. Ni Christine, basit-basit, anapukaw ti panagpamati na iti ama. Nyem saan na pinukaw ti panagpamati na iti adal. Ni Lorena, basit-basit anapukaw ti panagpamati na iti asawa. Nyem saan na pinukaw ti panagpamati na iti balor na, kas babay. Ni Ria, basit-basit anapukaw ti panagpamati na iti plano, anaaramida ni Gary. Nyem saan na ko maipalubos, amapukaw ti panagpamati na iti kinainana. Dito'y sumrek ti leksyon akasla simple, nyem narigat aramiden. No ada mangikkat keng ka iti maysa abanag, saan mo ipalubos nga alaen na amin. No inikkat ti tatang ni Christine ti kwarta, saan na naala ti pangarap. No inikkat ni Jimmy ti respeto, sang nanala ti dignidad ni Lorena. No inikkat ti biyak ni Gary maniput ken Ria, sang komamaykat ti ayat a may pasa pay kadagiti anagda. Daytoy ti kangruna na siput ti istorya. Ada dagiti banaka mapukaw, niemada met dagiti banaka masapul nga ipaglaban agingay ti kamaudianan. Iti kaudian, iti tayo a drama, ti kangruna na mensahe ket daytoy, ti ayat ket saan laeng akarya na samit denggen. Ti ayat ket responsabilidad. Ti ayat ket panang salanip iti tao nga ay ayatem uray na rigat. Ti ayat ket saan na panangiturong iti anak mo iti rigat, saan na panang baybaya iti asawam iti tenga ti sakit, saan a panagtaray no ada bunga ti desisyon mo. Ti ayat ket no ada kasapulan nga isakripisyo, isakripisyom ti kinamanagim bubukod mo, saan ti pangarap ti sabali. No ada kasapulan a pakawanen, pakawanem no dayta ti mangipaulimek iti pusom, ngem salanibam met ti bagim. No ada kasapulan nga ituloy mo, saan gapu ta awan sakit, no di gapu ta ada pay rason nga agbiag ken agaya. Kakapsat, no nasagi ti pusoyo iti istorya da Christine, Lorena, ken Ria,
Ibatiyo iti comment no ania ti paset a pinaka nangapektar kada kayo. I-like yo daytoy a video tapno adupay ti makadanon iti mensahe, ag-subscribe kayo iti Drama Stories Manila para kadagiti sumaruno pay a recap ken reaction drama nga puno ti puso, ken isuratyo met no sika ti ada iti kasasada, ania ti aramidem? Agingga iti sumaruno nga istorya, aganad kayo, ay wananyo ti pusoyo, ken laglagipenyo, uray kasano kasipnya ti rabii, adalata bigat amang uray.